Táimid seo Carn tochar ag déanú ceiliúradh ar trotha bliain de chuisforba Carn tochar agus an Ghaeloideachas an sa cheantar. Táimid déanú ceiliúradh ar an méid atá buinte amach go dtí seo stoithe ag gharc siar fásta ar na himachtaí a bhí ar siúlagin an phas agus an forbairt atá deanta sa cheantar. Plan atá na go dtí an phobal isteach neart pactarí deasa an áide feice bé sé héon le feiceil go dúlra acu agus hamáile sin scanan thart fiche bomate an bhfuil daoine ro bunta acu leis an obair le tríthe bliain ag chuirsí ar a gcuimhní céine héin agus ar an deifar dhéana se de héal saca sin mar bháil an phobal hir an seo sa cheantar. Na seomraí le legatha amach le téama a deifreáin, Tá just í in sa seomraí bhfuil le téama fan dúlra agus fan Carnlann dúlra. Tá seomra eile is tíon bhfuil scéal an Ghaeloideachas agus scéal na scoiliúradh. Tá seomra eile an bhfuil an obair le faú an áige legatha amach agus tá scéal inste fríd na pictarí agus na fiise na bhí ghlacha agin. Mas go fríd chudmhór sean greengraf dír mar ar phobal greengraf a chur steachagin chamaith go deoplann siúl siar a bheith agin arc siar na sean feictar. Lach se chudmhór ama was go siar sa Carnlann pictarí bheagan le tríthe bliain a géirí hátar na pictarí a bear. Tá coppla mí chrom ibre curtha. Tá íon na spéisialta ag teacht daoine a bhíonn ag taú leis an chuisforba Carn tochar chamaith leis an be pólatóirí áitile be Molscéal ónílann seo chamaith. Well, bhainmuid cosise Carn tochar tráth bliain ó hen agus an alsinacht agus an ceanceap a bhí ar acu na ábheochain agus áthógáil an cheantar seo idir gcúrsaí sóisialta, gcúrsaí eacnamaíochta agus fásta go háirid gcúrsaí teanga agus gcúrsaí cultartha. Tá as dóin orm a bheith seo le ag lean síle Carnlann. Bhí an cáiste forbartha orthús hana bháin leis an gcúrsaí Ghaeilge fríd an Ghaeloideachas a ahanród. A fásta bhí go leor éimeanna eileacu dacha le an ceantar a orbairt go heacnamaíoch ó hiú na timpplaachta ó hiú na deireachta. Tá chudmhór bunta amach Carn dúlra gan bhfuil céad leis a bhéicéad acrón, tá molta gcrích tá efig post títhe glástín an Carnlann an bhfuilmuid. Mar sin tá ceiliúradh ar na gréthe sin le hana bháin ar hiú na Gaeilge a ho hiú na nríomhach ligad arsúla an cháiste le tríthe bliain. Bé mar se trotha am léana chamaith, so bhí an tá orm gur asma sé níos agus seo le ag tarlú ag spás agus ag forbairt do réirchiile. Ag dionn trotha bliana, tásúla agam go mé an páisian céarna ag na daoine sa cheantar don timpplacht, don teanga agus don phobal a gotcha. Well, tá dínta dóchas an dúchlann is smó stoithe go háirí hiú na Gaeilge nar a bhhainaí an daoine gluaise Gaeilge. An dúchlann is smó na go gorthú an gluaise sin fréomhatha. Sé sin na mé an gluaise a gcónaí bre ar na daoine a háisí an gluaise agus a bheith tomáint. Agus tá duine muína hanas tá an chiad glúin eile i cead fríd. The beagrálam sa bhíigem ag freaslar na himachtaí óige agus tá sinna sé go burann seo mar efige óige agus tá mé géirí písa de sin na cuailte ráist an phobal inis agus is bralam a bheith obair leis an óige. Orc siar atá an cinse ba fásta sílan mu gannn sin sé dúine go dé mar heaglann seo muinte amach tíomhtí de trotha bliain, go dé náide le dhéanú in sa céad trotha bliain eile tá le teacht. Sim go muinte le aonach brádóil as a méid tá buinte amach agin go dtí seo.